БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Алим Султанов имам бохуш вара вайн бард-певец. И массарна вайн махкахошна, мехкара арахь долчу кхечу къаьмнашна а вевзаш, кха чӀогӀа патриот вара, Дала цунна гечдойла, гӀазот къобалдойла цуьнан. Тхо шиъ 91-й годехь цхьаьна вовзар нисделла, цул тӀаьхьа иштта вогӀуш со сехьа филармонехь, со филармонехь балхахь вара, цига филармоне хьавалийнера и Алим Султан имам. ТӀаккха оцу имам, тхо шиъ, оцу имам вовзийтина суна, хьалха дерриш хьалха цо вовзийтира суна Жохар. 92-й год дара и, начале иштта. ТӀаккха цо вовзийтина иштта, и волчу кабинет чу воьдуш, тӀаккха цунна иштта тхо шиъ, цо хаста а вора тхо шиъ, тхо шинна иллеш, тӀаккха иштта цигахь начале дуьйна иштта цхьацца кегий митингаш, оцу митингашкахь иштта цхьацца иллеш олуш ма варий тхо шиъ. ТӀаккха тхо шиъ иштта вевзина вара суна 92-й годехь Жохар. Юха цхьа случай ю, хӀун яра, тхо шиъ Абхази ваханера, со, имам. ТӀаккха Абхази вахча тхо шиъ цигахь цхьа жима хан яьккхина, Абхазехь цигахь агитаци, тӀемалошна царна илли олуш, церан иштта дух поднять еш, иштта и роль яра тхо шинна. Юха цигара тхо шиъ цӀа веара, тхо шиъ цигара цӀа веанчохь, муха дара Жохар, тхо шиъ цӀа веане хиъна хилла, юха цо шена тӀекхайкхина тхо шиъ. Цхьа накъостал тӀекхайкхийтина цо шена. ТӀаккха и волчу кабинет чу вахана реском чохь. Шу шиъ стенга ваханера, элира цо. Тхо шиъ иштта Абхази ваханера, туда-сюда, элира. Шу шинга хьан аьллера цига гӀо аьлла? Делахь тхо шинна цига гӀо ца аьллера, цхьаммо делахь, иштта ваханера тхо шиъ, элира шуна. ТӀаккха хӀун де аша цигахь, элира, иштта цхьа хаза забар шош ма варий, цхьа хеттарш дан. ХӀун де аша цигахь? Иштта царна позицешкахь царна иллеш а бехий, иштта церан цхьацца, церан самукъа а даьккхий. А мича маттахь эрира аша илли? ТӀаккха гӀазкхийн маттахь эрира оха шуна иллеш. Кхийтирий уьш бах, аша аьлча илли? Да, кхетта хир бац, хаац, кхетта хир бу. Делахь ца кхетта хир бу. А шу кхийтирий цара лелочу? Тхо ца кхийтира аьлла, иштта цхьа хӀитта. ХӀетта, тамашийна ду и, стадик кхийтта. Со Дала доьхначохь харха йоккхуш, суна гина дац. Артисташ зрителаш ца кхета, зрителаш артисташ ца кхета. Аьлла, вела аьлла, цхьа чӀогӀа хаза элира цо. Иштта забарш йолуш вара Жохар чӀогӀа. Юха ас цигахь тахана дийцира и цхьа жима волчу хенахь, цо 10 шо кхаьчча цо шайн лулахь хала хан яра боху и чӀогӀа, 54-й, 53-й, 54-й год, иштта хан яра боху. Хала хенаш яра боху чӀогӀа. Юха. Шайн лулахь вара боху цхьа иштта таро йолуш казахаш бара боху шайн лулахь. Оцу казаха чӀогӀа дика шиговр яра боху. Ткъа и шиговр, цо йина боху иштта шайн, хӀун яра, шайн вежаршка воккха, цуьнан вешин Мирзабек, уьш цул баккхий ма барий уьш. Цаьрга йина боху иштта яжийча, и шиговр шен хадийна оцу кӀанта яжийча, иштта цхьацца туда-сюда, цхьацца совгӀат-хӀума лур дара ша, хала хенаш яра боху, юучунна ца, молчунна чӀогӀа хала дара боху вайн гӀайгӀанца. ТӀаккха ша воьдура боху, хӀара дийнахь шиговр яжо воьду ша боху. Иштта яжош дӀалелаш, цхьана баттахь, шина баттахь иштта лелаш, тӀаккха ша школе воьдура ша боху, школе вай мукъа ваьлча, иштта яжо воьдура ша. Цкъа муха делахь, цкъа цхьана дийнахь ейна шен боху шиговр. ТӀаккха и шиговр яйча, цӀа воьдуш шен вежарех и ала ца вахьаш ша, иштта говр шена вала ца вахьаш, ца аьлча ца волуш, оцу казахана шен шиговр цӀа хӀунда ца еана аьлла, гӀарадер долу дара. ТӀаккха муха делахь ша элина боху иштта, кхера а кхоьруш, элина ша боху, шиговр яйна шен аьлла. Ва, юкъа мел да, воккхул шен вешан. Шиговр яйна боху, да, хӀинца казахаш дӀабоху, екха деза. ХӀокхара толуьйтур ма вай, хӀо ма вай, аьлла. Тхо дар Ӏовдал, хьо деца хила, уьш хьоьга, хьо вайта вийш ма вац хӀо тан тӀехь. ТӀаккха, короче, яйна и шиговр кхин кара ца еш, ша хӀара дийнахь воьду бахара иштта, дӀавоьду ша. Гу лекха-лекха ша а волуш ша, иштта чу хьоьжуш ша бахара иштта, говраш мичахь юьту. ТӀаккха дӀо дехьа лекха гу хилча, уьш де оцу тӀе а воьду ша, эцце чу хьожуш ша бахара иштта, мичахь юьту говраш ша. Ца карийна шена бахара, де-пхи ден лийхи ша, кхин кара а ца йина, цхьа Делан къинхетам хилла, оцу казако кхин баш гена а ца даьккхи боху, иштта цхьа ладно, Ӏа дитина кхуно иштта, хӀун йина цхьа. Мо цхьа ахча, цхьа хӀума елча хьана, иштта цхьа наха дӀадоькхур ду, я болх бина, иштта дийр ду аьлла. Оцу казако шен оьзда стаг хилча тера дара иза, цо Кхин ца хьахийна боху тӀаккха. Иштта дӀайисна боху и ши говр, кхин кара а ца еш. ТӀаккха кхечанхьа цхьа лачкъийна яра иштта. Йо, цул и дӀадеана боху. Цул тӀаьхьа шаьш цӀа, иштта туда-сюда ша юха деша а вахана боху, деша вахана ша тӀаккха лётчик а хилла боху. ТӀаккха юха шен воккхачу вешин иштта, хӀун деш ву аьлла, цхьамма хаьттира боху шен гергарчу стага. Жахар, хӀун деш ву? Жахар, Дуки олуш хилла цара цига. Дуки, хӀун деш ву? Дуки, лётчик ву-кх Дуки аьлла. Ой, элира боху оцу гергара. Лётчик хӀунда вахана, лётчик, аша вахана, муха вахана лётчик? Лётчик ца волчу кхин болх. Кхечанхьа деша вахана мегар, хӀан, лётчик вахана боху. ХӀунда вахана хе, элира боху шен, хӀунда вахана? Дера вахана, мацкъа жима волчу ша яйна йолу ши говр хӀинца кеман тӀе кхин тигала чу а Ӏуьйжуш, уьш лоьхуш ву-кх аьлла. О, дуьйла шен, иштта. Иштта хӀумаш дуьйцура Жахар, ша дуьйцура и хӀумаш. Первый тӀом бара боьдуш. Тхо Махка тӀе оцу агӀор дара тхан, Махка тӀе, Ведана оцу агӀор. Цигахь дара тхо. Юха Жахар вара тхоьца, юха Ахьяд и диг вара, яц суна, ну, вара моьтту суна иза. Ну, шен тхан вара, бархӀ стаг вара тхо. ТӀаккха и Жахар дехьа ваккха везаш вара, дехьа Урскет. ТӀаккха эцу меттера машен, уьш машен, цхьа цӀелумаш, цхьа Нива, цхьа машен, иштта мер, уьш сехьа а йитина, Ваштар олуш хи ду цигахь. Цигахь оцу хи чухула 7 километр дӀаваха веза. ТӀаккха 7 километр юха дӀа а ван, юха дехьа ваьлча, тӀаккха сразу Улс-Керт ю. ТӀаккха догӀа догӀуш де дара и, чӀогӀа догӀа догӀуш хетара. Ну, делахь дехьа вала везаш, иштта дехьа вала везаш, Жахар аьлла, ша дехьа вала везаш ву, цхьана встреча ю шен аьлла. Юха эццахь тхо оцу хи чухула а девлла, тхо дехьа а девлла, тхо дехьа а девлча, как раз дехьа тӀемало бара. Уьш дуьхьал баьхкина, уьш дуьхьал баьхкина, иштта догӀа дара чӀогӀа догӀуш. ТӀаккха цара элира, иштта цхьа блиндаж ваша элира цара, Жахар, иштта, оцу цхьана блиндаж чу гӀо, ша шина блиндаж ю. Ну, где-то 5 на 5 хир яра и блиндаж, иштта лаьттах яьккхина яра, тӀехула иштта тийсина ганаш дара, оцу тӀехула тийсина гӀаш дара, делахь чу ладарш юхура. ТӀаккха чохь пол, оцу чохь дара, иштта дӀадихкина ганаш дара, гӀаш дара. А соьгахь синтезатор яра, аккумуляторца болх бора цо, 12 вольт тӀетесча аккумулятор болх беш лелош яра. Иза яра осколкаш, Ӏуьргаш даьхна, ящик шайх цхьа военный басахь йолуш яра, ящик йина, фанера йина яра иза. ТӀаккха юха эццера, оцу чохь Ӏаш ду тхо, юха шен волавелла, иштта оцу юкъа вола а луш, блиндаж чохь тхуна цхьацца хӀумаш дуьйцуш вара и шен хьалха хилла, ша оцу вайн тӀамах лаьцна, политиках лаьцна, иштта и дийцар чӀогӀа дукха дезаш ма вара и Жахар, и чӀогӀа и собеседник вара и чӀогӀа дика а волуш. ТӀаккха цо иштта дуьйцуш, дуьйцуш, буьйсанна юкъа ян хан хене ени, тӀаккха юха эццера кхоллачо цхьацца хӀума а кхаьллина. Юха иштта шен кӀадвелла хир вара и догӀа догӀуш иштта. И догӀа цхьана угли пенах охьа а тевжина, иштта когаш тӀе охьа а хиъна, иштта пенах бу а тоьхна, Ӏаш муха дара цхьа наб озийначу тера дара цунна. ТӀаккха сан ящик а яра иштта, сехьа пенаца ирваттийна оцу блиндаж чохь. ТӀаккха цунна тӀе а хьаьжна ас, цуьнан къа а хетта ас, делахь, еза ас аьлла, тӀаккха и сан ящик, ящик чохь синтезатор ю сан, и ящик иштта охьа а йиллина ас, оцу тӀе гӀаш дехкина ас. Га а ца гойтуш, иштта гӀаш дехкина ас, гуш яц и. Ас элира, Жахар, хьан вала хӀокху жима агӀор вала, кхузахь жима екъа йогӀу аьлла. Хьала а гӀаьттина, шен букъ лаьцна, Дела реза хила хьуна, сан ваша, аьлла, ваха а вахана, оцу тӀе дӀавижи. ДӀавижи, наб кхийтти цунна сразу. Наб кхетта, тхо иштта цхьа жима шуьр-шуьр деш, цхьа къамел деш, ца деш иштта. Дукха жима набаш буьйса юкъа яьхна хан яра. Почти са хуьлуш долуш ю. Со и цхьана уголеш дӀатевжинчохь, суна иштта сайн касто, сайн кийца юкъе хьаьжча, аш, суна муха далахь сайн наб озаелла хилла суна. Ас мел бина цхьа, суна цхьа сахьт яьхна, шина сахьт яьхна. Кхунна цхьа даппа ког лазийна сан, цхьа хӀума тоьхча сан. Даппа ши бӀаьрг хьалабиллина ас, и цхьа патронах дӀа а дина, чу солярка а дуьтуш, или чу даьтта бамба а буьллуш, и цхьа хӀуманаш ярх летош чохь, селло. ТӀаьхьа хьаьжча со, Жахар ву суна тӀехула лаьтташ. ПаргӀато хьалайиккхи со. Хьалайиккхи со. Э, хӀун ю ахь суна иза элиллинарг, хӀун ю ахь суна? ХӀун ю, туда-сюда, соьга дош аьлча дац. Вай, хьо хьераваьлла, ты что делаешь? ХӀокху махка меха йолу, мехка, вай, хӀокху къоман самукъадоккхуш йолу, и пондар суна кӀелбина, оцу дӀавижийна ахь со. И пондар шел беза хийтара цунна, и самукъадоккхуш вай, пондар шел беза хийтара цунна. Цхьа, и пондар кӀелбина ша дӀавижар, чӀогӀа и пондар унижать беш хийтара цунна, и пондар сий дойуш цунна. Хьо велла дӀаваьллалц кхин и пондар цхьанна кӀел ма биллахь. И пондар вайн самукъадоккхуш, вайн кӀентий самукъадоккхуш. Так нельзя! Да, да. ЧӀогӀа чохий со. И Цул тӀаьхьа чӀогӀа дукха а дийцира аса нахана, кегийчу нахана чӀогӀа хазахетара. Иштта сурт хӀоттийра цо, и синтезатор сий де бохург дара цуьнан, кхетахь, шена кӀел бина, цуьнан сий дайина бохург дара цуьнан. Иштта оьзда стаг вара Жахар чӀогӀа. Иштта хӀума дара. Жахарах, ас хьоьга хьалха ма-аллара, 92-й годехь суна вевза, цуьнан вежарша, цуьнан вежаршна, и вежарий а бевзина суна, иштта цаьрца гергарло дара сан чӀогӀа дика. ТӀаккха дукхахдерг цуьнан вешин кӀант вара Алихан бохуш, хӀинца волуш ву иза, Дала дукха вахавойла иза. И Алихан циркехь вара болх беш, цирк директор вара иза, вайн цирк гӀали тӀера. Оцу цирк директор волуш юха оцу Алихан чӀогӀа соьца гергарло дара оцу Алиханна. Юха иштта, иза цуьнан вежаршца, Жахар вежаршца, иштта гергарло тасдина Марзбек, Бекмарза, Ӏабдурахьман, иштта цаьрца гергарло, иштта тасаделира сан цаьрца. ТӀаккха юха цара Дуки олура цунах. Цара цунах Жахар, нахана юкъахь Жахар олура цара, а вуьшта шайна юкъахь Дуки олура цунах. ТӀаккха и Дуки жима волуш дуьйна да цара, шаьш хьадуьйцург Дуки аьлла цунах цӀе тиллина иштта. Дас-нанас иштта, и вежарша Дуки, Дуки олуш. Аьлла юха, 94-й год доладалий дуй, сан дика накъост ву Аргунехь, стихиш язъеш. Поэт ву иза. Бакъдерг дийца деза, цу поэто иза дукха хан йоццуш, дукха хан йоццуш аьлча, эр дац, аса цхьа шо хьалха, и дешна шен ду-м ца аьллахь, боху соьга. Ца аьлла хӀунда бахара? Ма аьллахь, аса хьуна сагӀина ди тхьовра. СагӀина ди тхьовра, ша хьуна бац, хӀунда аьлча цӀахь Ӏаш вай, цхьа вукху хьайза вахь цхьа уьш дай. Так что, тӀаккха йо, чӀогӀа хаза яздина дешнаш дара цо уьш. ЧӀогӀа хаза яздина. Ас иштта, ас аьллера цуьнга иштта, хьенеха цуьнан цӀе ца йоккху аса хӀинца, ахь бехк ма белахь суна, цӀахь Ӏаш вуй, даккха, вайна хууш ма дай, положение цӀахь. Ас элира, хьенеха, элира ас, иштта Дуки олу Жахарах иштта, со хьуна ма хаьара, композитор вара, иштта цхьа дешнаш яздехьа цунна, хьуна хаьара яздан, а гӀазкхийн маттахь язо цо. Дешнаш, цо действительно яздина ду и дешнаш. ТӀаккха ас цуьнан оцу минотехь дукха ца Ӏаш, ас цуьнан музыка а яьккхи, ас музыка а яьккхина, уже и илли ас олуш дара. ТӀаккха илли олуш долуш тхо, Жахарна хезна дацара и илли ас олуш, но ас олуш цхьа ши бутт бара и илли олуш. Юха цхьа вайн буьйцуш тӀом болуш СаӀди кӀотарехь, оцу школа яра, оцу школе чохь цхьа конференци санна, цхьа совещани санна, командираш гулбина, берриш а цига, Расаев, кхин берш, ша берш дӀа а гулбина цига, конференци, иштта совещани яра цигахь. ТӀаккха и совещани йолуш юха цхьа перерыв хилла, перерыв хилча, и синтезатор хьала а латийна, ас иштта, ас с левой стороны трибуна яра суна, иштта до президиум охьахиъна, ас юкъахь Жахар вара. ТӀаккха ас и Дуки илли элира. Дуки илли аьлла, юха кхунна а перерыв йина, ара болчунна цо са берш хьа а лаьцна, аш вовшах а тоьхна цо, иштта Ӏедал ма дарий цуьнан, цхьа иштта муьшкаш еш Ӏедал. Вовшах а тоьхна цо, кхунна а цо арадевлчунна, цо бах соьга. Сан ваша бах цо, иштта куьг хьа а лаьцна. И Дуки кхин ма алалахь, боху цо соьга. ЧӀогӀа эхь хетара цунна шех лаьцна илли олуш. До того ца дезара цунна. Ахь шех лаьцна и кхин ма алалахь, аьлла цо тӀаккха. ТӀаккха цо кхин ма алалахь аьлча, со цуьнца эвхьаза вара тхо, тхо уже эвхьаза дара вовшийн. Жахар, элира ас, со народный певец ву, сайн лаахь президентах, сайн лаахь геройх, сайн луучун илли даккха со бакъо йолуш ву. И бакъо соьгара конституци дӀаяьккхина яц. Так что ас хьох лаьцна илли даккха, это моё право. Нагахь санна и илли харцдерг дуьйцуш далахь, или цхьа искажение йолуш делахь, тӀаккха бакъдерг дийцича, я ответственность беру, а вуьшта илли ала со йиш бакъо ю сан. Вела а велла, ах ты чёрт, аьлла, суна дӀа а кху цхьа ши буй а Ӏоьттина, ладно, пой, аьлла, дӀавахана. Цул тӀаьхьа цхьа ши-кхо бутт хан елира уже тӀаккха. Где-то Рошни чохь ду тхо тӀаккха. Рошни чохь штаб ю цигахь. ТӀаккха Жахар ву цигахь. Оцу штаб юххехь Мовлади бохуш ву цига, Дала гечдойла, хӀинца воцуш вуй. Иза Мовлади цӀенош ду, а Мовлади да волуш Ӏаш ву Жахар. И цӀенош чохь Ӏаш тхо а ду. ТӀаккха юха муха далахь цкъа оцу Жахарца вистхила, цхьа кӀезиг цуьнца гӀуллакх аьлла, гӀуллакх дац аса, просто цуьнца вистхила, туда-сюда аьлла. Со цхьана дийнахь, эца бертен Абу гӀенас чу гӀур вара со, вон хьайна цо, цхьана баш стаг чу вала лууш вацара Абу. Вукхун мичча хенахь со чу ван лаьара вукхун. Чу ван ас, чу ван ас, хӀун деш ву ца ховш хьо, муха ду хьан гӀуллакхаш, туда-сюда, тӀаккха, Алла вада, цу хенахь имам Али-Султана Украине дӀавахана вара. Цхьа УНА УНСО цхьа журналисташ баьхкина, цара дӀавигина вара иза. Амма муха дӀа дика ду сан гӀуллакх, лара вай хьо, эна, цо со лара ву со, эна, ас. ТӀаккха фронташка дӀасавахало хьо, эна, вахало со, эна, иштта муха новкъа хьовсам хуьлу хьуна, иштта хоьттуш ву чӀогӀа. Да, новкъа хьовзам кхин башха ца хуьлу суна, делахь, иштта дехьа-сехьа вала нисло со, мена ас. ДӀа а вуьту со, эццехь вуьту, мичахь кхочу хьо иштта, цхьа отчёт езаш санна соьгара иштта. Ас иштта со эццехь хилла, хӀинца эццехь вахана со, эццехь вахана со, туда-сюда. Юха. ТӀаккха цо элира соьга: «Оцу Наурский районехь митингаш хуьлу боху, Шелковскехь, Наурский районехь». ТӀаккха сан бакъдерг, сан упущение, со цига вахара цхьа ши бутт бара. Цу агӀор ваханий хьо, элира цо соьга. Делахь, жагӀа, цу агӀор со воьдуш, ну, цхьа ши бутт баьлла со ца воьдуш. Цхьа ши бутт баьлла со ца воьдуш. Как это так, ши бутт баьлла? Вон баьлла-кх ши де даьлла аьлла, для чего? Бах, ши бутт баьлла боху, хӀун къа цига ца воьдуш. Немедленно туда ехать, сегодня даже, аьлла. Иштта, со и приказ. Всё, къамел дац, есть аьлла, дай. ГӀур ву-кх со тахана а даже цига. И аьлла цига, юха Абу цхьа шу цхьа а ени, вина Жахар, коридор чу кхайкхина Жахар. Оцу чу ени. ТӀаккха чу ваьлла, со хиъна Ӏаш ву диван тӀе. Юха чу валлалц хиъна Ӏаш ву. Юха дӀахьаьжча, китель яра цуьнан, иштта букъ тухуна, тарс хан тӀе веллина китель яра цуьнан, военный китель. Оцу китель хьалхара киса, иштта дӀадийлина киса, оцу кисанахь кассета ю. Цхьа вайн магнитофонаш чу юьллуш кассета яра-кх. ТӀаккха цхьа иштта, цхьа цӀен, жима цӀен сийна а йолуш, иштта цхьа цветной жима магнитофон ю цуьнан, иштта дехьо иштта охьайиллина ю цуьнан магнитофон. Видно, оцу чохь шен кассета цхьацца музыка локхуьйтуш хилла яра цо, цхьацца шен садоӀуш хилла заманчохь. ТӀаккха ас и кассета меллаша схьа а эцна, ваха а вахана оцу магнитофон тӀе. И кассета тӀехӀиллина ас. ТӀехӀиллина, кнопка дӀатаьхна ас. Услышать бы дуккхий песни йоккха локхуш. Кхин а дӀа прокрутить дина ас, суна хета цхьамма кхин 10 минут чу вогӀур вац ма ас. Прокрутить дина ас, юха а дуккхий юкъа локхуш. ТӀаьхьа цо хилла, иза подряд шозза язйина дуккхий. А, бохуш, иза соьга ма лакха, бохуш, ша ма ву локхуьйтуш. Иштта случай яра, дуккхий оцу иллех лаьцна. Юха цул тӀаьхьа и дуккхий таханлера дийне кхаччалц нахана чӀогӀа дукха а езаш, особенно кегийчу нахана дукха а езаш. Тахана вайн некъахь болчу нахана чӀогӀа дукха а езаш. Суна хьахийтахь цкъа а къанлур йоцуш, даже вайн первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, Дудаев Леча а волуш, мэр, Грозный мэр и а волуш, вайн иштта Аслан Масхадов, вайн президент, Дала декъал войла, и а волуш, ший Дала декъал войла, ший. Иза а волуш, цу хенахь, парламенте, президентский, тӀаккха мэри, уьш, выбораш йолчу хенахь, вайн Грозный гӀале, цу хенахь Жахар гӀала аьлла цӀе тиллина ма ярий, оцу Жахар гӀале Лечас элира, цуьнан гимн йийр ю вай цуьнах аьлла. Цуьнан гимн, оцу гӀалин гимн, и дуккхий. ТӀаккха и хьалха и рупор, цхьа кад хуьлу и рупор волуш. И рупор тӀе а йиллина оха, выбораш йолчу, президентский выбораш йолчу, и дуккхий юкъа оха, оцу гӀала юкъа йолу. Толла, и цуьнан гимн йийр ю вай бохуш. Иштта забарш еш. Иштта чӀогӀа, песня года ала мегар долуш, песня века ала мегар долуш, илли хилла оцу дуккхих. Иштта истори ю оцу илли. Первому президенту Чеченской Республики Ичкерии, легендарному генералу Джохару Дудаеву. Дуккхий! Вернуться бы на миг, но детство озорное, пройтись бы босиком по сказочной степи, услышать бы в этот раз приветливое слово из материнских уст, услышать бы духи, услышать бы духи, услышать бы духи, услышать бы духи, услышать бы духи. И незаметно прослезь, когда половинка жизни, и нет обратного до прошлого пути. Всё изменилось так негаданно и быстро, и больше не зовут по имени Дукки, по имени Дукки, по имени Дукки, по сердце гордость, увидев